Ajmo idu oni svi. Ok. Best of luck. Yeah, good luck. Go on, yeah. Good luck, yeah. Good luck. Good luck. Good luck. Good luck. Best of luck. Ajmo stika prvo, ajde. Stika prvo. Tako je, ideš Teo! Sad ne Teja, ne izaći, ne može, golmanu je u ruci lopta, odlično. Ne mnogo, ne! Pazi na dugu! Bez faula! Bravo Kajo! Kajo malo izad. Bravo Mina! Bravo! Nema veze. Dobro je, stani tu, odmori. Dobro je, ovo je dobro bilo. Bravo, Tičo, samo malo ranije, predvidi kreći. Pazite samo na tu dugu.
Malo pomeri u napred, malo. Pazi sad popreći pas, pazi popreći pas. Dobro. Bravo, Tara, evo je! Sačuvaj! Ne žuri sa autom, ne žuri! Čekaj da se namestimo! Dublje, dublje, nosi je vetar! Uđi, Nađa, nosi je vetar! Još unutra, ne s polja! Teja, unutra! Dobro. Teja, ovamo se nagni! Nađa! Nadaj se tu, nadaj se! Ajmo! Još! Dobro, evo prošlo, ajde, bravo! Slobodno, Tićo, slobodno, ne sad te prođu uz liniju sam. Može tu, može bre! Tako je, naš, bravo! Igraj, nije izašla! Bez faula! Bravo! Bravo, sad polako! Bravo bre! Polako! Teja, odvuci ih još gore! Čekaj, Kajo, čekaj! Nađa, pojavi se tu između linija! Prva! Evo, još, mora! Ti Kajo! Prva! Tako je! Ajmo! Moraš, Kajo, odlično! Prva! Dobro! Preko sam, prva preko! Drže mora, dobro! Čite, morate vi da predvidite predeći druga lopta! Tako je, to je dobro! Ja dolazi ti prva izađi! Izađi! Let's go! Play! Bravo! Dobro! Opet priđi na out! Tu će ići, Anđe, Skoči! Ajde! Evo je, to je ta! Ti Kajo! Može! Mora jedna, jako, ajde, bez slavu. Bravo, prva preko. Još ne skoči. Tako je. Prva! Nema veze. Evo je Nađa. Dobro, polako, stani od moje. Polako. Ostani tu, Teu ne dupla. Sad samo Nađa i Mina napadnite Tejinu lopu, ajde. Teja mora u noge, jako. Teja u noge, jako izmi zaleta. Tako je. Odlično, evo je. Još Nađa, još. Bravo, ajmo Nađa. Prvač. Bravo, naša lopta. Nađa, rekli smo 1-2 sekunde, 1-2 dodira. Imala si Teju, otvorila uz liniju. Preko. Ne, dobro, nema veze, samo ne tu. Svuda samo ne tu. Bravo, Aleks! Jedna iskoči. Bravo, Tićo! Nino, spusti nazad! Nađa! Nino! Čekajte, Nino, pazi na dubinski pas! Čekaj, ne, Kajo, ne mnogo. Dva, jedna! Bravo, majke, Nino! Sačuvaj! Evo je desni! Bravo, trči, čike! Ajde, ne, Ovdje, Sančo!
Izađi unutra. Još jedna! Ko je ovdje zatekli? Pazi na dugu, dubina! Može izađi sad, gotovo, ne sad, stani tu, stani, skupi samo! Mirno samo, šetaj! Sama! Lije! Pomeri Aleks, još ova, još! Jedno! Ajmo te, pojavi se, ne ukrivi, Evo, jako, još jedan, preko samo, otići, nema veze, daj, nema veze, dobro. Malo, Teja, izađi, Teja! Može, Teja, zatvoriš? Tako, čekaj tu, tako. Dobro, evo je Čingela, ajmo! Može, Teja! Ajde! Skupi nazad, ti će ovo faul pravi. Nazad, sedi. Skupi, dobro! Ilić! Malo ranije, ti prva ovdje. Uzimamo loptu. Malo ranije. Izađi na aut, Mina, bližeg čuvaj Nađa. Iza njenih leđa, 8 Nađa. Jako, ajde da uzmem! Ajmo te! Unazad! Irno, brzo, pazi, ne nogu, gledaj ti iza, Tićo, gledaj iza, majkuj! Bravo, Mina! Dobro, nema veze, spusti samo mir, ajde! Ostani Teja tu, ostani tu! Kako pusti samo? Bravo Teja, mirno, stani malo, Mina! Može Teja, spusti ovdje, Tićo! Hajde Nađa, hajmo Teja! Sačuvaj! Tićo, ne ispadaj, ne ispadaj! Bravo, Majković! Bravo! Bravo, Aleks! Izađi na aut! Ostani visoko, gore! Nađa, daleko si od 6, još unutra uđi! Skupi, Kajo! Ne, žuto kartu. Nađa, unutra još, Nađa, 10 sama, bre! Preuzmi 14!
Nemoj, nadaj se, Nađa. Uz liniju Teja. Druga lopta na treba! Teja, izvuči se od out linije, Teja. Druga lopta! Evo je! Bravo. Još! Alo! Teja, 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 Teja. Nemoj na liniju. Opet druga lopta! Opet druga! Bravo! Hajmo Nađa, hajmo Nađa. Hajde Nađa. Pomozi Mina, hajde, bez faula. Baš da te ne okrene, hajde, hajde, hajde. Hajmo Kiće. Moraš tu kradu, kako? Moraš tu kradu, jače. Prva mora Nađa. Bravo. Prva. Leća dve. Ode. Ajde, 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 ajde. Pokaži. Brže ti Ćo. Neko! Odlično. Skupi Kajo, Kajo, skupi Kajo unutra, skupi unutra, izađi s tobom. Ne daju doći, ne daju doći. Tićo! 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 Idu, linija, da sloni! Ruka! Skupi! Hadi neki, Kajo, kreni. Anđo, kreni se, Kajo. Yeah, they always had it to go back home and he's not going to get it. And she does, she stands there. He does! So she doesn't get it. Dobro, dobro. And we never let it. Skupi Kajo. Bravo, ti Ćo, znaj, ajmo ka, Anđo. Još. Unless I play more goals than Bravo! Kajo, da se čujemo, Kajo! Ajde, pričajte, se čujemo! Tako, samo skupi, još, ne uzmi Kajo, preuzmi. Evo sad! Ništa gotovo, samo spusti, sve dobro. Bravo! Nazad Tiće, nazad Nađa! Nazad Nađa! Samo je uspjeh! Kajo, nećemo šanča! Ajde, ustaj! Ranije mora past! A ne? Big one! Joj! Just forget that mid, need them two. Need them as a 3v2. Joj! He's a long one. 3v2, can you get out? I don't know if he meant ball. Lopta, do kontra! Lopta, bravo!
A 2-3 minuta zamenite ti Alex Messi. Teja, pojavi se, Teja, Teja! Opet druga lopta! Vina, malo unutra uđe, nemojte sve na liniju. Evo je, to je to. Gdje to blok? Mora pazite, ide daleko, ajde. Idi iza! Nasa, ajde! Ajde! Korna, ajde! Ajmo! Nada. Ajde, ne skočimo sad! Ide Steja! Bliže malo! Dobro! Dobro, ajde još, ajde! Bravo, Nađa! Bravo, Nađa! Ajmo, Nađa, ajde! Samo stani tu, Anđo! Dobra! Dobro! Visoko, bre! Sad ostajemo gore! Ostaj! Ne vraćaj mnogo, ne možeš daleko, ej! Izađi! Mina, desno još stane, Mina! Desno pomeri! Tako, slobodno, Aleks, još! Još, samo šmekaj gdje će da odigra! U pritisak mora! Mora! Može! Ajde! Bliže, Tićo! Ne može, tako da ispati. Isti! Bez faula! Ajmo te, sačuvaj! Evo bok! Zovi je, nađi! Bravo, ajde! Izađi, Tićo, unutra! Je, Čingela levo! Može! Ajmo, Tićo! Ne! Stani malo, stani! Teja, moraš jedno makar u pritisak da uđeš na bližak štopera. Čekaj sad, izađi ga, dobro je. Evo je, do kraja, nasuka. Evo je. Vrši pas! Bravo! Ajde! Tićo, moraš da budeš agresivnija! Sačekaj, polako, Tara! Ej, Teja, uđi u 16, primi loptu tu! Ne možemo, ne mogu vas primiti. Najgore utakmice, nego ne možemo 2 pasa da spojimo. Evo je! Ajmo Tićo! Tićo, mora u duel da uđeš. Tićo, polako kaj. Sačekaj se namesti. Sačekaj da se namesti. Zamjeri Čingelić.
Još unutra. Dea, otvori liniju, Dea. U liniju imaš, Dea. Još tu duplaj, tičo. Da. Ej, Dea, sad si imala idealno da te spoji uz liniju. Kreneš, ona izašla uz liniju je baci. Samo uz liniju jako. Ne odmah, ostaneš tu, ajde. Samo se nađe okreni ka liniju, uz liniju idi, Dea. Evo je, sama si. Diži. Ajmo opet isto. Opet isto, ajde. Samo je kvršti, Teja. Prođi s desne strane. Prođi, Nađa, ne tu. Odlično. Ajde. Evo je. Ajmo, Nađa! Nađa! Bravo, Aleks. Gotovo sad, gotovo. Bravo Milice za praćenje, dobre, uđi unutra, Nađa. Kastimo, već. Hej! Polako, čekaj, Gajo, čekaj da se rasiri, čekaj da se rasiri još. Čekaj da vidimo da li može preko na Nađu. Teja i Činger, ajde. Sama si, sad čuje! Ajde! Ajmo, Teja, ti u pritistak, zatvori polako štopera, polako Nađa. Ovdje, ideš do kraja, preuzmi ti. Ništa, sve dobro, samo pobjede. Unutra. Druga ide. Druga nam treba, druga! Ajmo. Mirno. Ajmo, Teja! Ajde! Još, Nađa, još! Polako, odmori, moramo da odmorimo, Nađa. Polako. Ne žuri, daj da uzmemo vazduh, ajde. Opet unutra mora pas, mora unutra, ili Aleks ili Teja. Ajde, slobodno. Odlično, dođi neko. Ne tu, ajmo ti. Prva mora, Andro, imaš leđa. Leđo! Together. Ajde! Jak, tako je! Ne! Pusti, Nađa! Ajde! To je ta, Teja! Moramo da uđemo tu u pritisak, bravo! Yes! Go with it! Don't be going back with it! Tićo, ne mnogo, Tićo, samo prati. Tako, još ka njoj. Pazi za leđa tamo. Ajmo, Teja. Pazi, duplaj čovjek. Tako je. Ajmo, sama se. Ajde, mora. Bravo, ajde. Ajde, Teja, na loptu tu. Ajde, mora pritisak. Gotovo sam. Mora pritisak. Mora jači, bre. Tako, auto. Sačekaj. Teja, Aleks, ajmo.
Nađa, pojavi se na po. Beži gore sad, beži gore sad. Tako, ajmo Nađa. Evo je, Jebe, sunce. Bravo, širi. Ajmo, devojke, ajmo, 16 minuta, moramo da damo gol. Drži ovo, drži. Malo nazad, Milica. Evo je. It's like playing on concrete. Kira. 27 minutes. What one? You call it. Which one though? The two is or one? Nađa i bok, neći daleko. Desni bok, desni bok. Evo je, ajmo se. Dobro izašla, dobro. Hajde! Ne može, mora da izađe. Bravo, Milice! Ide centar su, taj Gajo! Samo gađaj drugu, ej! Još jednu! Milice, Milice! Milice! I ostaješ, Bobaca. I ostaneš idje kod igrača tamo. Ostanemo 3-2. Ostaneš, Čingelić! Dobra. Ostani tu, Ajmo. Činge! Ne gubi! Do kraja, do kraja! Bravo, nije izašla. Dobro, vrati brzo, ajde! Vrati! Ajmo u pritisak, devojke, 14 minuta, ajde! Bez faula samo. Evo, iza, Tićo, iza. Ajmo. Prva. Bez faula, bravo. Bliže, Čajo. Još, Tićo, još! Skupi, Nelja Čingela! Ide kolona! Stop, drop it! Čekaj. Ti sad, Ilić, može! Ajde! Ne s te strane, Nađa! Pa ajde, Tea! Ajde! Oh, maj! Dobro, ajde! Bravo, samo nam treba pas, malo bolji, ej! Sve je dobro, samo bolji pas! Priđi joj! Dobro, treba nam druga lopta! Druga nam treba! Bravo, Činge! Još nazad, ajmo taj. Još jedno, prva! Skok! Još! Ajde! Prva!
moramo još desiti. Može Mina! Izađi Aleks! Nema gdje! Evo je! Zovi! Rašavaj! Pritisak! Tićo! Tićo! Tićo još! Još bre! Još! Bez faula! Dobro. Padni tu! Nađa bre! To nam treba, bravo Čingja! Ajde, ajde! Ajde! Dobro, bravo, Nađa, bravo, na sve, ajde, ajde, moramo još, moramo 10 minuta dodamo još. Nemoj ti, sama! Sačuvajte! Zovi je Nađa! Samo dodaj još malo. Dodaj, tako, bravo. Jedna dupaj, bez faula sam! Prva! Bravo, Gajo! Ajmo te! Ajde te! Mora Teja, mora! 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 Evo je! Sama! Evo je! Dobro, dobro! Ajmo našaj, našaj! Pazite drugu loptu da ne prebace preko, ajde! Nadaj se, Teja, nadaj se! Bravo! Teja, nadaj se, Teja! Ajde! Evo je! Au, Teja se! Pazi drugu, pazi drugu! Pazi Tepešu! Idi, Nađa, Nađa, mora! Ajde jedna! Ajde! Bez faula! Bez faula! Bravo, Teja, bravo, Teja! Bravo! Sama! Imamo kontru! Pazi druga! Tićo! Tićo, kas! Upaj sa njom, Kajo, ispred! Pazi tamo! Marković! Aleks! Tićo, be! Tićo! Ne ispadaj! Ajmo, Teja! Do kraja, be! Do kraja! Ajde, Ili! Teja, moraš da koncentrali, Teja, moraš! Tićo do kraja, Tićo, do kraja, evo je, mir! Tako, sama, evo je. Ajmo, Teja, ajmo, Teja! Bravo, Teja, bravo, Teja! Sve je super, bravo! Hej! Bravo, Teja! Bravo, super teka, bravo! Dobro je, Nađa, dobro je, Teja, odlično.
Šta je? Te poslala napolje? Te poslala napolje? Polako sa autom, ajde. Šta je, korner? Je korner ili aut? Ajmo, Čingera, evo ga, ajde bre! Ej, Alek, nemate nikog, idite još malo napred, I vetar je, ajde, ne može daleko, jedna desno, jedna levo. Spori i zalet samo. Dobra. Ostani visoko! Ostani visoko tu! Hej! Agresivnost, daj! Veća Moramo da je agresivnost! uzmemo, pazi na beka, Nađa! Pazi na ovog, skupi! Može! Veća agresivnost, Teo! Ide duga na beka! I tu! Evo je, ajde! Jače! Gotovo sad, nazad! Sjeci nazad! Nazad, Tito! Tito! Bravo, Tara, polako, Savu! Teja, nemoj na liniju, Teja, unutra uđe! Pazi opet! Nadaj se, Nađa! Kuda dođe? Evo! Ej! Ne ispušti! Ne, Kajo, ne! Ti se ti, ajmo Nađa i ti! Ajde Nađa! Ajde, bez faula, pa ne s te strane, Nađa! Ajmo Tićo! Ne kikaj! Pusti Majka! Čuvaj, stara! Sad je 5 minuta, ej! Drži jako, 5 minuta! Uzvoj, Nađa! Bravo! Stara, nemoj da je puši da stoji ispred tebe malo pre, ti si tu ona iz polja. Arlen, every pass has a call to it. Let's go. Yeah, this side, guys. Go ahead. Samo je udar ispod, na bok! Pana prema! Hoj! Davaj! Hajde Tito bre! Tito! Yes, remember what we said. Get to see, Macho. Yes. Yes. Push up the... Ej, pazi od Tita, kopi, pazi na četvrtu šuta, evo! Tu ruke tu. Now, middle. Naša! Isti! Ball looks far. Ajmo, nemojte da izbijemo loptu, ajde Jaska bre! Ajde! Bez faul! Ej, Gajo, morate vas sve da uzete loptu, opet sa strane, Vidi,
You can call it. Don't let get Jess head the backwards. After it. Vamos. Još. Reš. Zovi. Hej. Prva. Nađa, urni je u siniju sam. Ajde, vrati, ajde posljednji minut. Ajde. Se tu mora kaži, nije lopta, ajde. Ajde. Fielding one, Jess. Yes. Ne ulazi se, vise! Još iza, ne stojimo dobro. Razvoj, blok na drugu. Ej, Nađa. Još jedan iza. Ajde, ajde. Vrati se ove 3 minuta. Now, middle left. Ajde, treba nam skok, dobar! Dobar skok, ne treba! Jess, just tell her over here with that win. Vidi tam, hej! Anđo, polako, Anđo! Polako! Anđo. Polako, skok, pola minuta, polako! Polako! Polako, polako, polako! Hey, Michael. Call it again. Steady, steady. Hey, Treba nam druga lopta, call that. Freddy, Still on the backwards header. We're going on to it, running on to it. Ajde, ajde. Tako je. Ajde. Odi, idite! Evo je down! Ajde! Dobro. Here. Here. Down. Yes, please. Dobro, ajmo, ajmo. I had one side. And then I give the rest normal. Ništa nije uradio, nijednu nije čuo. Ajde da zajebaj. Kako to nije? Nemoš pritisak da imaš vektor da nego moramo da uplatimo. Odmah, ova uvrši. Samo da vidim koga na zemlji, koga mi uvrši.
Gleda prekide, pokazuje prekide od ne. Da, samo ona...
javiš sudi. Javi se skočiš. Perfect. She is here. Thank you so much. I walk her. Okay, thank you. Stojim. U mene stojim ja i iza. U mene i Wait. Odmah Paulina gore. Bravo. Bravo Nača. Ajde. Bravo. Korekcija iza. Bravo. Puštaj Alex, puštaj Alex. Nađa. No, but I like it. Ako, bravo! Paulina, trči! Wow! No! Hajde! Hajde! Ako, bravo! Bravo! Slobodno ide. Idiot! Idiot! Stani! Hajde Alex! Ode Alex! Dobro, ne. Odmori malo Paulina.
Otvori malo, Paulina, ajde. Može, Anđo! Evo ti, Aleks! Ajmo. Bravo. Preko. Bravo. Bravo, još! Info well done! Nazad, pazi, duga ide, ej. Još ispred, Tićo, ovdje ispred njih dve. Skupi Satara, skupi. Ajmo da je uzmemo, ajmo da je uzmemo. A ne tako, ne tako, bravo. Ti pazi šta će. Ne, Tićo, ne. Nazad. Puste, još nazad. Ne pa ih pali. Sad će ubrzavanje lopti, samo. Pazi igrača na ruci! Dobro, ej! Dobro, samo polako! Ej, opet, nemoj da paničite, samo polako! Bravo, Anđo! Ništa! Devojke, hej, slušaj, znači kad krenu da igraju ovdje, tad popreča lopta mora se napadne, skače stalno. Treba nam opet mirnoća, Aleks, Žilje, kad imate loptu u nogama, pa slobodno, ej! Ne na liniju! Stađi! Može, hvala vas! Hajde! Preko! Lepo kažem, preko, ne nas. Bravo, Aleks, ti malo, Anđo, bravo! Kajo, ti, Kajo, sad do kraja ostani! Kako je zaustavio? Bez faula! Bez duplaj! Duplaj! Majković! Otvori bliže. Paulina, bliže to, kako? Prva! Hajmo, Paulina. Bravo. Sačuvaj. Sačuvaj! Bravo. Dobro, dobro. Hajmo, postavi se, devojke! Ej, samo se malo smiri i koncentriši, ej! Samo malo smiri, slobodno, sve je dobro. Smiri i koncentriši. Levo ide. Paulina, levo ide. Dođi Činge malo. Evo ti, Both hands. dobro, ništa. Stani malo, Paulina, stani. Ne može. Nemoj. Ajde jedna. Javi se. Bravo. Polako, stani. Odmori malo, Paulina. Možda možemo da probamo Pauline i Aleks.
Kupi nazad. Bravo, Gajo. Širi, Alex, Alex! Ostani, Vamo! Pićo! Napadi prostor! Slobodno, Alex, slobodno, Alex! Tako, bravo! Slobodno! Bravo, slobodno, bravo! Dobar! Slobodno, driblaj, Nađa! Još, Nađa! Bravo, Alex! Slobodno, tako, bravo, Mina! Ajde sad, ajde sad! Bravo, Čingej! Bravo, Čingej! Blok! Leđa! Pićo! Bravo, Gajo! Ajmo, Paulina! Mina! Još! Još! Dobro, ne sad! Ne! Ajde! Dobro, polako, stani! Malo izađi ovdje da ne može. Dobro, samo polako ka njoj. Gledaj iza samo, pazi na dušu. Dobro, polako Saul. Ajde da smirimo. Nasloni na ovu stranu, nasloni na stranu. Pićo, prva lopta, rekli smo, gađamo Paulinu. Brže malo. Gdje spore lopta, možeš Pićo. Ajde. Još ukradi 2-3 metra i gađaj Paulinu, ajmo. Dođi Paulina pa loptu, ti Alex. Odlično, gledali se. Evo, dobro, polako. Odmaraj sad. Imaš i nađu ovame, možda može na nju preko, ajde. Ostaj jako, ajmo. Pojavi se Paulina. Odlično. Bliže! Može onda menjati, ajde ti traži jezik. Uhvati je. Pićo! Ranije se namještaj, Pićo, kastiš u samom pomeranju i onda ne može stigneš. Ranije predvidi, ej! Ajmo, Lila! Izađi na auto, ne baci lako! Hej! Tako, bravo, polako! Moraš ovdje da se porodiš na igru, Čingelić. Ovdje moraš da se porodiš na igru. Tak, kad je bila kod Majkovića. Moramo da damo neko rješenje. Ajde, Nađa! Ka njoj, Alex, ka njoj. Tako je, bravo. Anđo! Dobro. Čingela, još malo nazad. Treba tvoj izlazak, Kosta, Anđo, brzo. Brz izlazak, Anđo. Bravo, Milice.
Alex, Alex. Bez faula, bravo. Ajmo. Ivo. Otica, sama. Bravo, Rađa. Bravo, dobro, bez faula. Ajde. Evo je, naša mora, javi se, javi. Bravo. Ajde, Cinđela. Malo pritis, ajde. I slobodno, gledaj, Lejla, kad imaš 1 na 1, gazi. Tićo, Cinđela, vrati se na mesto desnog veznog, Tića i do... Tićo, ovamo, Tićo! Dobro. Lejla, ispred vas. Yep. He's in. Thank you, Diego. Bravo, Milice! Evo, nazad! Bez faula! Može, ajmo, Anđo! Mora, druga, mora! Odlično! Ajmo jedna! Mora! Bravo, Cinđela! Lejla u pritisak, Lejla! Bravo, Paulina! Evo je! Odlično, nema veze, sve dobro. Ne, stani, nemoj! Samo spusti, sama ti, nemoš poditi. Spusti nas. Ti Lejla ka njoj. Bravo, Gajo. Sačuvaj, Aleks. Bravo, devojke. Spusti, nagni ovdje, nagni. Nađa, možeš, Nađa. Ajde. Prva. Odlična. Bravo. Idi, širi sad. Bravo! Number 7 is 17. She's waiting. She needs. Prva. Samo spusti sad 4-5 ako treba bez izlasaka samo u blok dok se ne vrati. Ajde. Ne u pritisak, ne u blok samo. Ajde. Tako, mirno samo. Mirno u blok. Samo blok mirno. Pazi na dugu. Bravo. Može malo. Hajde, Leo. Još što palo. Odi, mirno sa stani tu, mjesto. Samo drži blok, spusti Lela! Spusti nazad, Lela! Pazi, opet u blok, evo dolazi Paulina, ajde. Okay, wait.
Can she come back on? Can she come back in? She's okay? Yes, please. Dobro, dobro, ajmo tu malo pritisk. Ti Aleks, bravo. Dobro, dobro, ne mogu ni one, nemojte. Yeah, it's a win. Sad kad bi mogla da odigra ovamo, ali ne smije. Gađi! Prva! Tako je! Bravo, Kajo! Evo je! Evo je! Ajmo! Hajde, hajde, hajde! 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 Ka njoj! Tako, bre! Stani sad, stani, bre! Uđi u šetke! Polako, polako, Kajo! Ajde jednu povratu da sačuvamo, da šutnemo! Sačuvaj, Paulina! Sorry, Lejla, pojavio se! Ne, skupi. Peti. Bravo, nazad, Aleks, nazad! Hajmo, Nađa! Bez faula! Odlično, nosi je! Evo Paulina! Može! Nemoj! Ajmo, Dela! Lejla, nazad, Lejla! Čisti! Dobro, Saba! Leđa! Sačuvaj slobodno! Dođe na liniju, Paulina, bravo! Ajde, Lejla! Nazad! Pazi drugu, Kajo! Lejla, uključi se, ajde malo dodaj gas. Pa nema veze, izađi na ovu koja nije na nju, najbližu izađi brže. Pritisak, ajde. Druga lopta! Vrati, Nađa! Igrača na ruci! Duplaj! Bravo, Aleks! Nađa! Gajo! Ajde, raširi pa idemo na Gaju! Raširite! Nađa! Ej! Evo Gaja! Konekti, bravo! Preko! Odlično! Preko! Zona! Ne ti, Tara! Tu je Aleks! Levo, pazi, osiguraj ovdje! Osiguraj levo! Aleks! Ej, blok! Vas prve tri napred malo stani, ne iza njih! Ej, Aleks! Levo stani, Aleks! Treba još jedna u zid! Šutira! Dobro! Samo smiri, dobro!
Malo širi, bre! Dek. Odlično. Ajde, Nađa! Bravo, Milice, bravo! Bravo! Bez faula! Bravo. Čike, morate da prihvatite igru malo, ej! Moraš da prihvatiš igru! Pričamo, Gaja! Polako! Prihvati igru malo, Lena! Morate da igrate malo! Ajde ti, Lela! Golmane! Idemo na levu stranu, Nađu, na levu ispuca! Na levu, Anđo! Nađa, pusti ovamo! Dobro, Anđo, levo daj! Bliže, Paulina, kaskiš, Paulina! Paulina! Hajde! Ajmo, Alex! Ovo, Alex! Još, tu je! Bravo! Bravo! Još, njih! Može, Nađa, desi! Još! Ajde! Bravo! Još! Bravo! Rekao! Bravo, Anđo! Nazad, Lejla! Evo ti je, nemoj se da ide! Sačuvaj! Ajde! Pazi pas preko! Jedna! Brekija! Još! Leđa! Leđa! Nema potrebe, Tara! Pet zid, osiguraj zid levo i desno! Na prste i gledaj loptu! Ej! Tara! Zamenite ti i Paulina mesta! Tara! Ti i Paulina mesta zameni! Kako tu? Na prste gledaj loptu! Čingela! Pazi da ne odigra! Na prste! Prati odbijenu, Alex!
Loptu gledaj, ne možeš kroz zid da prođe, devojke, lopta, ajde. Dobro, ajde, Tara, idemo dalje. Ajde, 16 minuta ima, ajde. Paziš ruku, Tara! Yes, please. Ej, Maša i Marko. Vrati, Lela! Bravo, Mina! Kaja 2 i Zoja, da, 17. Ulazi Maš. Koji je to broj su? Brže! Ajmo, namesti se, idemo gore, spi, pomeri gore! Pomeri gore, ajmo, ajmo. Ko je ovo, ko je ovo? Čekaj! Grč, jel Grč? Ko je to, Ana, nek se pitam? Hoćete sada? Goki? Sve. Gore, gađaj samo centralu, ej! Gubi, Aleks, gubi! Jel sad? Hoćete sad? Da. Što, na korneru broj 3? Dobro, reći ćemo ti, ajde. Samo ti desno ideš. Ajmo, pa! Eto je! Lela! Nazad! Dođite ovdje. Dođe ovdje po kontroli. Leđa, proti, Tara! Može sad. Ne sad, Pa korner. evo, ima i znači, ajde. Ha, ajmo gas. Je. 17, you can go. 17 can go. Next one, 21. Zoja, 3, Zoja! 3! Aleks! Čekaj, još jedna, ej! Čekaj. Igračat, Paulina!
izađi! Mašo! Mašo! Bravo! No! Paulina! Paulina! Zameni sa Čingelićem! Imamo još jednu. Kaj, otvori odmah, ne stoje dobro, otvori! Hajmo raširi tada, preko! Preko iz prve! Ne unutra! Nazad tada! Hajmo, Paulina! Hajde! Ideš još! Oj! Oj! Nemojte još 11 minuta. Ajde. Kara, primiš loptu i uz liniju. Ajde. Alex, ti desno. Mašo, levo ti, ona desno. Ne mora napolje. Hey. No. Hey, be strong here. Hey, svi gore u 16, alo. Gore, keep going. Evo, ti sve. Uđi još, hej. Još, Tara. Uđi unutra. Unutra. Uđi, Ale. Uđi unutra. Dobra je tu. Anđeo. Come on, Katie, you organize. Kom. Hajde. Hajmo tako. Miru na ispode, desne noge. Tako. Duplaj sa njom, Milice. Gdje je Tara? Aut za nas, ajde! Aut za nas! Šta je, faul? Ajmo jače na aut malo, ajde! 8 sama, Paulina kod 8 stanje. Može, Paulina, ajde! Gore, Maso, gore! Alex, gore! Gore, ajde! Bravo, Anđo! Ajmo! Hajde, Maso! Tako, ovako. Tako. Ajde. Mašo! Gledaj ti sam, ajde. Bez faula, duplaj s njom jedna! Bez faula! Može sad. Mašo!
Posle prekida, ti si špic koji prilazi, ona ide levo. Sad, ne možeš sad da promijeni. Bravo. Ajde. Može, ajde. Mašo, ideš na špica. Na špica ideš. Maljković, dođi ovam. Ajde. Ne, ti ideš levo. Lela, vrati se Šingeliću na zadnjeg vezda. Gore ideš. Gore špica ideš. Nasloni se. Kiz za vas dve. Ana, samo unutra uđi, tako, još unutra uđi, Ana. Gore, niska lopta, ajmo, skači, uđi unutra, Ana, evo je Ana, ajde. Preko, namesti i preko, tako, ajmo Paulina, ajde, Ana, Mašo i ti, ajde. Bravo, ajde. Hej! Prva, Kajo, leđe imaš, Kajo. Tara, traži, Tara! Tara, levo, Tara! Gotovo sad. Morate da odreagujete na ovu dugu sad, ej! Ajmo, Maša, evo je Maša, ajde! Bravo, Maša! Ajde! Ajmo, Ana! Ajmo! Bravo, Maša, bravo, ajde! Ostani visoko, ajde! Četiri minuta i nadoknad, dajmo da uzmemo, Majo skočimo, Lela! Bravo! Ajmo Zoja! Ne, Mašo! Zatvori tu povratno, ajmo izađi! Ana, levo, izađi još! Na 10, tako! Ajmo, devojke, ajde! Ti će još jedna, ajde! Interruption for sound. Ajmo, devojke! Ajde, pravo da uzmemo, ajde! Kako one napadaju svako dobro.
Samo je teraju desno. Priđi joj, Ana. Dobro, dobro, Tara, dobro, mirnije samo, ajde. Ajde da uzmemo, jače napadni loptu. Aleks, uđi unutra još. Ajde, bre. Dupla jedna. Ana. Ajde. Dobro, dobro, ne veze, ti ćeš neći, ajde. Još 5 minuta, ajde da uzmemo jednu pravu, ajde. Dupla, Jana! Bez faula! Bravo, Mašu, još! Gore, nastanjaj gore, ajmo Ana! Preko, tako! Rebeka behind you! Try keep connected, cross the puck! Ajmo, Mašo, ajde u pritisak, Mašo, ajde! Mašo, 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 bliže tamo na stranu, bliže levo. Tako. Ajmo, Čingela, ajmo da uzmemo. Ajde malo, treba dodamo, Uđi, Ana. ajde, 3 minute ima Uđi, da dodamo malo. Pa daj, neke ponese, pa nek izbaci. Unutra, Ana, unutra uđi. Ponesi, Anđo, pa dodaj, Pajić. Dobro. Ajde, dodaj malo, Preko. bravo, Polina. Bravo, Ana! Bravo, Ana! Ajde, ajde, Polina, ajde! Izađi! Evo je druga, ajde! Još Još jedan, Tara, udari! Ajde, dodaj još malo, ej! Zoja izbije. Nazad, Zoja! Duplaj, bre! Duplaj! Da ona stala iza nje, jebote. Mora da je pomogu, jebote. Paulina, idi gore, Paulina! Ko je ono lepo? Diš se, ajmo! Paulina, ajde još 2 minuta, ajde probaj da je saču da... Ajde! Ajde izbijemo, Gajo! Tako. Preko! Odmah uzmi, baci aut. Ana, nasloni ovam. Ajde, vidi ovdje. Paulina, ajde. Bravo. Ovo je, samo. Ajde, Ana! Još. Evo je! Još!
još unutra, slobodno. Ali je ponesi, Anđo, sad! Nek ti dodaj, ponesi je! Dodaj joj! Evo je! Bravo, Lema! Ajde, ajde. Hey, look, well done. Best of luck. Well done, guys. Thanks very much. Well done. Great stuff. Well done. Weekend. Well done. Good stuff. Well done. Well done, guys. Good stuff. Well done. Well done. Well done. You're busy. 7. Okay, please.